Sóttvarnarhúsið í Reykjavík er nánast orðið yfirfullt vegna hælisleitenda sem komið hafa hingað til lands undanfarnar vikur. Til stendur að opna annað sóttvarnarhús til viðbótar á næstu dögum. 100 Íslendinga flykkjast nú í sólarlandaferðir í fyrsta skipti síðan kórónuveirufaraldurinn hófst. Flogið var til Tenerife í morgun og fullbókað er til Alicante á mánudaginn. Ferðafólkið er mjög meðvitað sóttvarnareglur og hvað beri að varast. Það var erfitt fyrir barn að skilja hvað var að gerast í stríðinu í Bosníu, segir kona sem ólst þar upp. 25 ár eru í dag frá þjóðarmorðunum í Srebrenica. Pólst par í Mýrdalshreppi hefur sendt atvinnuumsóknir á 100 fyrirtækja án árangurs. Sveitarstjórinn segist kvíða haustinu, erlent starfsfólk tínist úr landi. Enn er hátt í 30% atvinnuleysi í hreppnum. Hrefnur og hnúfubakar hafa síðustu daga leikið listi sínar í höfnin á Sauðárkróki örskammt frá landi. Strandveiðimönnum þykir nóg enda hafa kvalirnir þvælst fyrir bátum og slitið línur. Komið sæl. Hátt í 100 manns hafa dvalið í sóttvarnarhúsinu við Rauðarárstíg frá því að það var opnað í annað sinn miðjan júní. Húsið var við það að fyllast í gær en til stendur að opna nýtt úrræði eftir helgi. 50 manns dvalja nú í sóttvarnarhúsinu við Rauðarárstíg. Tveir eru sýktir af kórónuveirunni og eru í einangrun. Allir aðrir eru umsækjendur alþjóðlega vernd. Við vorum undirbúin en það kom okkur samt sem áður svolítið og var hversu fljótt fólk var að koma til okkar. Það eru fleiri búin að vera hjá okkur núna heldur en sko allt tímabili síðast, alla þá 3 mánuði. Svona allir þetta sé ekki svona hátt í 100 manns sem hafa verið að koma til okkar inn og út. Það er mikið meira heldur en var síðast. Gylfi segir að gert hafa verið ráð fyrir að umsækjendur alþjóðlega vernd kæmu hingað til lands eftir að landamæri væri opnuð, en að ekki hafa verið búist við svo mörgum fyrstum sinn. Þetta fólk að koma hvaðan af úr heiminum, bara af frá löndum sem eru annarkvort í stríði eða búa við mikla fátækt. Þetta fólk hefur upplifað mikla erfiðleika og er bara að leita skjóli fyrir sig og sína fjölskyldur. Fólki fyrir skimun við komuna til landsins. Það dvelur svo í sóttvarnarhúsinu í 5 daga og er svo skimað öðru sinni. Reynist það ekki sýkt er það flutt í úrræði á vegum útlendingastofnunar. 50 herbergi er í sóttvarnarhúsinu sem var við það að fyllast í gær. Við náðum sem betur fer að fá niðurstöður úr seinni skimun hjá 15 einstaklingum sem að gátu þá farið í gær. Þannig að það hjálpaði mikið því að það hefur verið að koma fólk í dag líka. Þannig að sko, þetta var svona, við vorum kannski við ákveðin þolmörk í gær en hérna sem betur fyrir að þá losnaði aðeinsum. Sóttvarnarhúsin á Egilsstöðum og Akureyri eru auð en til stendur að opna nýtt sóttvarnarhús í Reykjavík til að mæta fjölguninni. Vonandi getum við nú bara klára það bara á næstu dögum en hérna við erum að sjálfsögðu á ávallt viðbúin og erum alltaf að hugsa fram í tíman. Þannig að við erum með svona nokkur úrræði í huga, já. Sólarlandaferðir Íslendinga eru farnar af stað á nýju fyrsta skipti eftir að kórónuveirufaraldurinn hófst. Almennt virðast ferðalangar meðvitaðir sóttvarnir og að virða beri fjarlægðarmörk og þær reglur sem eru settar. Það er að færast líf yfir flugstöð Leifs Eiríkssonar og nú eru fyrstu sólarlandaferðirnar farnar af stað eftir að kórónuveirufaraldurinn hófst. Á 100 manns fóru í morgun með víta í flugi Icelandair til Tenerife og fullbókaðir í flugfélagsins á mánudag til Alicante á Spáni. Sólþyrstir ferðalangar mættu í flugstöðan í morgun, fullir tillökkunar, en mjög meðvitaðir sóttvarnir og fjarlægðarmörk. Við ætlum uppalega um páskana, hún var náttúrulega að boða, þannig að við erum svona að nota tækifæri núna, þegar landið er opnast og ekki mikið smita tinnir í feldur, nota tækifæri núna. Hvernig leggst þetta í ykkur? Bara ágætlega, pínu spenna. Ekki þrættu COVID? Nein. Hlynur Þórisson er búsettur í Las Palmas og hann segir sóttvarnareglur þar hafa verið mun strangar en hér. Ertu hræddur við að fara aftur út? Nei, ég er ekki hræddur við neitt. Maður getur ekki trúið þetta. Þetta kemur öðru fyrr. Maður reynir bara að drífa sig og gera sitt besta. Hvernig leggst í þig að vera að fara? Bara fínt, ágætlega, prýðilega. Er einhver ótti yfir út á COVID? Nei, alls ekki. Það er ágætis ástand þarna á eyjunum.
þannig ég óttast ekkert. Þar fer bara varlega. Hvernig leggst ferðin í ykkur? Bara mjög vel, sko. Sól og sundbakkar. Já. Er það sem þið eruð að sæki? Aðalega. Aðeins að komast út í, út á landi. Eruð þið hrættið við COVID? Nei, það er þetta sem að margt um okkur en skinn sem eru að geta þig. Og þar með eru þeir félagarnir farnir á ströndina á Tenerife. Ferðalangar í Leifstöð þennan laugardagsmorguninn voru ekki bara á leiðinni í sólina, því þar var líka hópur fólks á leið til tannlæknis í Budapest eftir töluverða bið. Eru þið spennt? Já, búin að bíða nokkuð lengi og við hlökkum til. Það 25-60 hiti og það glæsilegt. Eru þið hrættu COVID? Við munum passa okkur, við erum með spritt hér og þar og allstaðar og við munum sérlega passa okkur. 30 farþegar fyrsta skemmtiferðaskip sumarsins komu til landsins með leiguflugi frá París í dag. Farþegarnir þurfa að bíða eftir niðurstöðu og sýnatöku áður en þeim verður hleypt um borð í skipið. Le Boreal kom til hafnar í Reykjavík í morgun með áhöfnum borð en enga farþega. Þeir komu til landsins með leiguflugvél frá París. Skipið tekur yfir 200 farþega en starfsmennirnir verða fleiri en gestirnir í þetta sinn. At the end I think we are only 26 because five people couldn't make it. But the boat could hold 240. 40. So we are quite impressed because we are going to be alone on the boat. Skipamiðlunin Gára sinnir þjónustu við Boreal og útgerðina Ponant hér á landi en vonir á fleiri skemmtiferðaskipum þaðan á næstunni. Félagið ber ábyrgð á farþegunum og sóttvarnarráðstöfunum sem þá varða. Farþegarnir voru skimaðir á Keflavíkurflugvelli og þaðan voru þeir fluttir í litlum hópum á miðbakka. Áður en þeim lyft að fara borð þurfa þeir að bíða eftir niðurstöðu úr sýnatöku. Þegar á höfnina var komið röltu flestir í átta miðbænum en farþegarnir virtust ekki vita hve lengi þeir þurfti að bíða eftir niðurstöðu eða hvað þeim væri heimilt að gera á meðan. Actually, I don't know at what time we on board. We have to be on board. Actually, that was not so clear. It's like if it's 12 hours, but we should go on board in 5 hours. So I don't know how that's going to work. But I think we should be able to go in the city in the meantime. You are traveling during this time. Are you scared? Actually, no. We know already the rules. I mean, we come from France. We know exactly what we have to do. The distance that we have to keep to use the gel. No? The gel, yeah. To wash our hands and, as soon as possible. And the best thing to keep the distance. Fórnarlamba þjóðarmorðan í Srebrenica í Bosníu var minnst í dag þegar 25 ár eru liðin frá voðaverkunum. Kona sem bjó í Bosníu sem barn segir ástandi í landinu á tímum stríðsins hafi verið hreint helvíti. Hersveitir Bosníuserba réðust inn í bæinn Srebrenica þennan dag árið 1995 og drápu yfir 8000 bosníska múslima, mest karla. Enn er verið að bera kennsl á lík og voru 9 jarðsett í dag. Jasmína Sirnats er bosníumúslimi og ólst upp í borg þar sem Bosníuserbar voru í meiri hluta. Hún flutti með fjölskyldu sinni til Íslands þegar stríðinu lauk. Í dag er hugur hennar hjá ástunum þeirra sem voru teknir að lífi fyrir 25 árum. Eftir 25 ár þá finna ennþá til. Þeir sem gerðu þessi voðaverk hafa ekki öll náðst og fari fyrir dómstóla til að taka út sína refsingu. Þrátt fyrir að hafa upplifað hörmungar stríðsins, segir Jasmína að fjölskyldan hafi verið heppin að sleppa við hörmungar eins og þær í Srebrenica. Ég var að þið þjóðinni sem var ekki samþykkt og fyrir það eina var alltilega að áreita mig. Það var alltilega að beita okkur andlega ofbeldi og jafnvel marga aðra miklu verra ofbeldi. Fólk var náttúrulega gripið eins og við vitum það. Fólk var fyrir áföllum, fólk var myrt, fólkinu konum var nauðgað. Það voru búðir, það voru pyntingabúðir og allt þetta. Fólk var í nauðungarvinnu. Pappinnar vann nauðungarvinnu og svaf fyrir utan borgina í felum af ótta við að herinn myndi sækja til að vinna honum mein. Að lokum mistu Jasmína og fjölskylda heimili sitt. Og við reyndum að flýja til Ungverjalands. En einhver hluta vegna rútin okkar var ekki sleppt í gegn. Við vorum snúið aftur við í landamærunum, þannig við fórum aftur, eins og ég segi, hreint helviti, tilbaka. Og hérna, og þá gátum við bara flóttamenn inn að landamæra Bosníu. Hún segist ekki hafa fyllilega gert sér grein fyrir hryllingnum sem átti sér stað í landinu fyrir en hún var orðin fullorðin. Þetta var bara ótrúlegt. Það er eins og
hefði gerst eitthvað svona rof í samfélaginu. Þar sem allir einhvern veginn, það koma ný gildi í samfélagi. Þannig hérna, þetta gamla var ekkert lengur til. Þannig þetta var erfitt að skilja fyrir 11 ára gamla krakka á sínum tíma. Og ég þurfti virkilega hafa fyrir því á efri árum að skilja hvað hefur gerst og þurfti náttúrulega vinna á mínum málum að þetta voru áföll sem ég fór í gegnum í 4 ár. Virkilega, já. Og það er alltaf mjög erfitt að tala um þetta. Það er bara þannig. Andrés Indriðason, dagskrárgerðarmaður, rithöfundur og kvikmyndagerðarmaður er látinn 78 ára að aldri. Andrés vann rúma hálfa öld að dagskrárgerð í sjónvarpi og kom þar að ýmsuma vinsælustu þáttum RÚV. Hann skrifaði einnig fjölda bóka sem nutu mikilla vinsælda og leikrit hans voru sett upp bæði á sviði og í útvarpi. Andrés fæddist í Reykjavík 7. ágúst 1941. Foreldrar hans voru Indriði Jóhannsson lögregluþjónn og Jóna Kristófersdóttir. Andrés var annar tveggja dagskrárgerðamanna sem voru ráðnir til starfa í árdaga ríkissjónvarsins en hinn var Tage Amendrup. Andrés kom að gerð fjölda þátta og heimildamynda á rúmlega hálfrar aldarferli og skrifaði meðal annars leikþætti fyrir Stundina okkar, áttu glámur og skrámur túlkaðir af Halla og Latta eftir að lifa lengi með þjóðinni. Andrés stýrði mörgum vinsælum sjónvarsþáttum, til dæmis Áramótaskaupinu og Gettu betur. Árið 1980 var kvikmyndin Veiðiferðin frumsýnd. Andrés skrifaði handritið að myndinni og leikstýrði henni. Andrés sendi frá sér fjölda bóka auk þess sem leikrit hans hafi verið flutt á sviði og í útvarpsleikhúsum allstaðar á Norðurlöndum. Á ritvellinum einbeitti hann sér að skrifum bóka fyrir börn og unglinga. Hann lætur eftir sig eiginkonu, tvær uppkomnar dætur og 3 barnabörn. Önnur umferð forsetakosning í Póllandi verður á morgun. Mjög mjótt virðist vera á munum samkvæmt nýjustu skoðanakönnunum. Kosið verður milli sitjandi forseta Andrei Duda og frambjóðanda frjálslyndra Rafał Trzaskowski sem borgarstjóri Varsjár. Hann hefur bætt við sig fylgi að undanförnu samkvæmt könnunum. Fyrstu tölur eru væntanlega klukkan 7 annaðkvöld. Búist við góðri kosningaþátttöku þrátt fyrir COVID-19 faraldurinn. Hún var rúm 64% í fyrir umferðinni og hefur ekki verið meiri í Póllandi síðan árið 1995. Formaður pólskra baráttusamtaka fyrir réttindum hinsegin fólks segir ótrúlegt hversu hratt og mikið staða þeirra hefur versnað síðustu mánuði. Samlandar hennar séu farnir að hvetja til þess að útrýmingarbúðir nasista verði aftur opnaðar svo hægt sé að myrða hinsegin fólk. Andrei Duda, sitjandi forseti Póllands og frambjóðandi stjórnarflokksins laga og réttlætis, hefur gert hinsegin fólk að kosningamáli. Hann telur það ógn við pólsk gildi að þau fái að gifta sig og ættleiða börn. I knew last year it's going to get worse, but not like this. Stjórnarflokkurinn lög og réttlæti gerði það sama fyrir þingkosningarnar í fyrra. Þá fór fréttastofa til Varsjá og hitti Matsjósa. Þá var þungt í henni hljóðið en hún segir stöðu hinsegin fólks enn verri í dag. Because before we were the enemies, we were the people that were enemies of the country. Right now we are not even people in their words. So the government, our current president, is saying words that we are not human beings, we are just an ideology. There was an interview a few days ago with people from one of the rural areas of Poland, and they said that we should again open the camps and kill people like me. Þá veit hún 2 nýleg dæmi þess að fólk sé barið illa á almannafæri fyrir það eitt að árásamennirnir haldi þau hinsegin. So we had a straight man that got beaten so hard that his school dropped because he was around the gay bar. It wasn't an accident. These people were waiting there. Because they knew it's a gay bar there, so you can meet a gay people. Stjórnmálin hafa klofið samfélagið í Póllandi síðustu ár. Matsjósa segir að gjáin milli fólk stífki stöðugt. Right now they are divided on so many levels, even inside their own families. I got friends that got messages from their parents or grandparents saying that you have to vote for Duda, otherwise I'm not going to speak to you anymore. Í fyrra tilnefndi Varsjárborg Matsjósa sem konu ársins fyrir baráttu sína. Hún segir að vissulega sé afar erfitt og lýjandi að standa í baráttu sem ríkisstjórn og forseti beiti sér markvist gegn.
Þau ætli þó ekki að gefast upp og gott gengi Rafal Straskowski virðist hafa gefið þeim vonarglætu breytingar. It's not like Rafal Straskowski's my dream come true candidate. Of course not, but it matters and I will vote for him. Margir erlendir starfsmenn hafa flutt frá Íslandi í kjölfar COVID-faraldursins og samdráttar í ferðaþjónustu. Þótt Íslendingar ferðist mikið innanlands í sumar, þá kvíðir sveitarstjóri Mýrdalshrepps haustinu, en hátt í 30% atvinnuleysi í Vík. Pólst par sem búið hefur í hreppnum í 4 ár hefur sendt ótal tölvupósta í atvinnuleit en án árangurs. We are so connected with Iceland. Of course, we love our country, but we would like to stay here and we would like to work here because Iceland is a good place for us. Tómas og Agnes mistu vinnuna á Hotel Volcano í Mýrdal fyrir 4 mánuðum. Eigendurnir hýsa þau áfram og þau ætla ekki að gefast upp. We are still active and we would like to really find a job. Yeah, we actually have a database of 8,000 emails from companies around Iceland. Yeah. So we are sending like crazy. But yeah, we have to wait. Það fjaraði hratt undan atvinnulífinu hér í Vík í Mýrdal þegar ferðaþjónustan lagðist nánast af í kjölfar COVID-faraldursins. Hér í Vík eru 40% íbúa af erlendu bergi brotnir og langflestir starfaðir við ferðaþjónustu. Og nú eru margir að hugsa sinn gang. Ætla menn að flytja aftur til heimalandsins, flytjast til Reykjavíkur í vonum vinnu eða ætla menn að þreyja þorran hér. Ljósið í myrkrinu kannski það að nú eru Íslendingar að ferðast innanlands í sumar og fylla hótelin, meðal annars hér í Vík, en hugsanlega ekki lengur en út sumarið. Ég kvíði haustinu, þú segir nú bara alveg eins og er, af því að það er svo mikil óvissa. Við vitum ekki að auðvitað erum að vona það besta og við höfum gert það alla tíð og reynum að halda í það. En auðvitað, ef maður er raunsæra þá svona með að við það, hvað er að berast inn á bókunum, þá hérna, og bara þessu óvissu, hvað verður, ef að verður bakslag, þá vitum við nú á upphafspunkt. En hjá hinni spænsku Reginu sem hefur búið hér í 2 ár er komið að endapunkti. Hún er á heimleið. Hún reynir nú að selja bílinn sinn við litlar undirtektir. I want to sell, but I try to sell in 2 weeks. But I don't know, because the situation is complicated and the people don't want to buy car, so I had to wait. Það er erfitt að festa tölu á þá sem hafa flutt frá landinu því fáir láta þjóðskrá vita. Svo skekkir það auðvitað tölfræðina að reglulega fæðast börn í fjölmennu samfélagi innflytjenda. Vinnumálastofnun segir að nú séu 350 erlendir starfsmenn á atvinnuleysisbótum héðan í atvinnuleit erlendis. Fólk er að byrja að tínast þeim. Það er töluvert af fólki sem er heimjóð sem núna bara á atvinnuleysisbótum. Og við vitum að það er fólk fara að líti kringu sig, bæði að fólk að fara héðan í önnur sveitarfélög þar sem að það virðist nú fá einhverja vinnu, það kannski bara geins mikið atvinnuleysi. Og svo er fólk bara að fara að huga því að fara heim með haustinu þegar það dettur út af bótum. En Tómas og Agnes ætla að láta reyna á þetta. Keep on looking. Yes, yes, for sure. We would like to find a job because we don't want to stay and doing nothing. Because it's also not good for our health. So, yeah. It's good that now there is summer, so yes. It's easier to survive. But after the summer, without job, it might be kind of depressing. Dánartíðinni COVID-19 sjúklinga á gjörgæsludeild í Svíþjóð hefur lækkað frá upphafi faraldursins. Læknar telja að skýringin sé helst sú að þekking á sjúkdómnum hafi aukist. 34% COVID-19 sjúklinga á gjörgæsludeildum í Svíþjóð létust innan 30 daga eftir að þeir voru lagðir þangað inn í mars. Í apríl var hlutfallið komið í 21% og í maí var það 19%. Nokkrar ástæður eru taldar skýra þessa breytingu. Ein er svo að heilbrigðisstarfsfólk hafi með tímanum öðlast meiri kunnáttu á því hvaða líf og meðferðir virki best við veirunni. Sen kommer man lära sig saker mera om det har varit effekter av att ge plasma eller ge kortison eller olika saker tidigt. Vi håller på att lära oss enormt mycket om den här epidemin. Anne Ekström er ein þeirra sem var lögð inn á gjörgæsludeild með farsóttina snemma í faraldrinum. Där fanns det ju inga grejer. Det var hela tiden då de satte upp
gula lappar på fönsterrutan att de skulle hämta olika saker och så. För att det fattades ju hela tiden, för de var ju inte riktigt, det var ju inte den miljön de var vana vid att jobba i riktigt. Men jag tyckte de skötte det fantastiskt bra. Talið er að það sé ekki aðeins þekking á því hvaða líf og meðferðir virki best sem hafi lækkað dánartíðnina, heldur einnig skýrari reglur það hvaða sjúklingar séu lagðir inn á gjörgæslu. Ekki henti að leggja alla þangað inn. Er du för allt för gammal både í personnummer och har massa tillhörande sjukdomar så har du ingen hjälp av det här. Det gäller att välja ut den gruppen som har nytta av intensivvården. Vi är vana här i Sverige att vi satsar på alla patienter nästan hur länge som helst. Här hade man ingen nytta av det. Hrefnur og hnúfubakar hafa síðustu daga gert sig heimakomna í höfninni á Sauðárkróki. Hafnar verður gantast með að rukka skepnurnar fyrir hafnarstæði. Hvalirnir hafa undanfarið leikið listir sínar í nokkura metra fjarlægð frá landi. Þeir hafa verið hérna býsna mikið á ferðinni. Við sáum þetta fyrst í fyrra og þá komu hingað hrefnur tvær inn og vöktu mikla athygli og svo hefur þetta verið bara núna bara trekk í trekk. Og þeir hafa verið að koma hérna bara alveg inn í höfnina og jafnvel taka pláss frá skipunum. Bara hérna 10 metrar frá kantinum og ég þarf bara að fara að senda þeim reikning fyrir hafnargjöldum. Eru þeir að geta hérna inn í höfninni eða bara sýna sig? Þeir eru að geta smá síld og gaman að sjá það á smalinni og svo spýtast mörg hundru fiskar upp. Svo kemur kjafturinn galopinn og... Þegar mest var söfnuðust tugir saman á bryggjunni til að horfa á sjónarspilið, bæði ferðamenn og bæjarbúar. Og smábátadregnir á flot að skoða, það komast margir mjög nálægt. Á hvaða tíma letu þeir sjá sig, var þetta pantað eitthvað? Nei, ég fékk nú reyndar beðinu það og fyrirspurt klukkan hvað þeir kæmu, en þetta er ekki alveg eins og í sirkusnum sko. Hvalirnir rífa marga, en sumum finnst þeir þvælast fullmikið fyrir. Og þetta er búið að vera náttúrulega aðalega angra strandveiðbátana og þessa minnibóta. Þeir slíti slóðana frá færarúlunum og jafnvel línuna og þá hafi sumir lent í því að sigla á þá. Þetta er úr svo mikið af þessu. Og það er svona að væri nú bara guðslaun að fara að grísi þetta þessu. Ég er ekkert að tala um að útrýma þessu en það mætti fara að fækka þessu aðeins. Og þá að veri. Á morgun verður víða hæg breytileg átt, lítilsháttar súld eða rigning vestanlands, en sumstað hellidembur norðaustan til síðdegis. Hiti víða 10-15 stig en að 20 stigum í innsveitum norðaustanlands. En það Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer yfir veðrið að loknum íþróttum. En það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær. Leiki var í 16 liða úrslitum mjólkubikars kvenna í dag og í gær. Í gær mættust liðin tvör úrvalsdeildinni sem hafa verið í sóttkví síðustu tvær vikur. Og Vigdís Jónsdóttir sleggjukastari bætti Íslandsmeti í sleggjukasti í fjórða skipti í sumar í dag. Við hittum Vigdísi og ræddum við hana. Leiki var í ensku úrvalsdeildinni í dag. Óvænt úrslit og markaveisla litu leiki dagsins. Og þá þarf að fara yfir helstu fréttir kvöldsins. Sóttvarnarhúsið í Reykjavík er nánast orðið yfirfullt vegna hælisleitenda sem komið hafa hingað til lands undanfarnar vikur. Til stendur að opna annað sóttvarnarhús til viðbótar á næstu dögum. 100 Íslendinga flekkjast nú í sólarlandaferðir í fyrsta skipti síðan kórónuveiru faraldurinn hófst. Flogið var til Tenerife í morgun og fullbókað er til Alicante á mánudaginn. Ferðafólki er mjög meðvitað sóttvarnareglur og hvað berið að varast. Það var erfitt fyrir barn að skilja hvað var að gerast í stríðinu í Bosníu, segir kona sem ólst þar upp. 25 ár eru í dag frá þjóðarmorðunum í Srebrenica. Pólst par í Mýrdalshreppi hefur sent atvinnu umsóknir á 100 fyrirtækja án árangurs. Sveitarstjórinn segist kvíða haustinu, erlent starfsfólk tínist úr landi. Enn er hátt í 30% atvinnuleysi í hreppnum. Hrefnur og hnúfubakar hafa síðustu daga leikið listir sínar í höfnin á Sauðárkróki örskammt frá landi. Strandveiðimönnum þykir nóg en það hafa hvalirnir þvælst fyrir bátum og slitið línur. Þá þessum fréttatíma að ljúka þetta laugardagskvöldið þá það komið íþróttum og veðri. Það eru næst fréttir hjá okkur í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf finna inn á ru.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Við þökkum ykkur kærlega samfylgdina þessum degi. Verið sæl.